Awa, alhikatu, ntelu muru sinaŋ koteke kumoo ka kuntuŋ kuntuŋ. Awa, Abdullahi bun Masud, awa, m be n dokoo ko miŋ diyaata a ye, kiilaa la saayiboo le mu ti, miŋ ye a loŋ ko i ye i toolaa ko الشباب حول الرسول. Awa, ate Abdullahi bun Masud kiliŋo, ate fanaŋ be gurupoo ɲiŋ le kono, kiilaa ye minnu seewandi arijanna la, awa, sanni i la saayaa teema. من المبشرين بالجنة، عشرة المبشرين بالجنة, Abdullahi bun Masud be wolu le kono. Awa, a ye a diŋ doo toolaa ko Abdurahman, i jamaa moo, a la saayiboolu, awa, dindiŋ wo la wuluwo niŋ a la faatoo teema, i ka a kili le ko Abu Abdurahman. Abdurahman faamaa. Awa, wolu bee le ye a la kuwo diyante. Awa, Abdullahi bun Masud, komi ŋa a fo ɲaameŋ na, kiilaa ye ɲiŋ fo a la kuwo kono, a ko Abdullahi bun Masud siŋo, siŋ kiliŋo, awa, baraajoo miŋ be wo bala. Baraajoo, wo baraajoo, a siŋ kiliŋo, safee fenkoo lom ɲiŋ ti, kiilaa ye balaaga le a la bankewo ɲiŋ to, balaaga le bi jee. A ko, رجل عبد الله أثقل في الميزان من أحد. A ko Abdullahi bun Masud siŋ kiliŋo, awa, miisaanoo kaŋ, wo le kuliyaata, awa, Uhudi konkoo ti. Muŋ ne ye a kendi? Ali ali tuloo loo de, moo buka kuu soto kenseŋ. Abdullahi bun Masud le ka kiilaa la tunda samatoo niŋ kiilaa be wuli la, niŋ a be seni la dulaa miŋ to, Abdullahi bun Masud le ka kiilaa la samatoo taa ka a landi a siŋ fuloo koto. A si a la samatoo duŋ a siŋo to, a si a la samatoo bo a siŋo to, awa, Abdullahi bun Masud le ka wo ke. Niŋ a ye a la samatoo bo a siŋo to fanaŋ, niŋ kiilaa be taama la le ka tapiyo le kaŋ, feŋo le kaŋ ka taa, samatoo maŋ ɲaŋ na taama la miŋ kaŋ, Abdullahi bun Masud si kiilaa la samata fuloo taa, a duŋ a daboo koto. A ye bula kiilaa nooma, sallallahu alayhi wa sallam. Awa, a la kiilaa tundoo la buuɲaa kamma la, kiilaa ko, ko Abdullahi bun Masud siŋo, a siŋo, siŋ kiliŋ, niŋ i ye wo laa miisaanoo kaŋ, i ye Uhudi konkoo laa miisaanoo kaŋ, awa, Abdullahi bun Masud siŋo be fenkoo, Uhudi konkoo balance la le. I si a munta a ko ko niŋ i ye, misaali, a ko ko niŋ i ye Ayatul Kursiyu laa miisaanoo kono, i ye bankoo, duniyaa ɲiŋ bankoo, m be siiriŋ miŋ kono, bankoo ɲiŋ niŋ a konkoo bee, i ye i landi kara kiliŋ kaŋ, ko Ayatul Kursi si wo jindi. Awa, wo be wo jindi la ɲaameŋ na, Abdullahi bun Masudi fanaŋ siŋ kiliŋo, tundi kiliŋo, niŋ i ye a laa miisaanoo kono alikiyama luŋ siniŋ, awa, ka Uhudi konkoo laa miisaanoo kono alikiyama luŋ siniŋ, Abdullahi bun Masudi siŋ kiliŋo si a jindi. Wo siŋ fuloo baraajoo be miŋ to le. Aluŋ ŋa n faŋ misaali ɲooyaa, awa, kiilaa la saayiboolu doolu la, ridwanullahi alayhim. Awa, n na kumoo bee felenta keta Abdullahi bun Masud la kuwo kaŋ, awa, n dokoo la ɲininkaaroo kamma la, awa, Abdullahi bun Masud, a si ɲiŋ loŋ ka a fo ko, kiilaa la haadimoo le mu, awa, a ye kiilaa fenke le, fo kiilaa faatuta. Awa, m be naa la lundoo taa la le spécial. A sorota luŋo miŋ na, awa, ŋa a bee fo ka a taa, ka a bondi kitaaboo faŋo kono. Awa, taarikoolu niŋ feŋolu, ŋa wolu bee fo. Yoo, hakkiloo bulata la kuwo doo fanaŋ na saayiŋ teŋ. Awa, Abdullahi bun Masud, a ye hadiisa sahaariŋ, Sahihayn, Bukhari niŋ Muslimu. Ate kiliŋ na hadiisoo miŋ a ye a tanka kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallama, hadiisoo 848. A kiliŋ. Hadiisa 800, hadiisa 40 aniŋ hadiisa 8. Niŋ i ye Muslim niŋ Bukhari hadiisoolu bee juubee. Qala Abdullahi bun Mas'ud. Ate duŋ na hadiisoo direct ka bo ate faŋo la kiilaa, ka bo ate niŋ ate faŋo le kara a la hadiisoo bee fo. Bari, awa, a la dookuwolu, a la dookuwo keta wo le ti, kiilaa la faatoo koolaa, awa, a ye muŋ ne ke, a ye saayibi dindiŋolu, a ye wolu karandi, a ye a ɲaatiliŋ karandiroo le la, Kiilaa la hadiisoolu, awa, ka moolu karandi a la. Hadiisoo 848. Muslim niŋ Bukhari kono, awa, Abdullah ibn Mas'ud la hadiisoo miŋ bi jee, wolu le mu wo ti. Awa, Seydina Umar fanaŋ, a la kuwolu siyaata. Komi ŋa a fo ɲaameŋ ne, n be naa luŋ kiliŋ ne juubee la, Abdullah ibn Mas'ud, ŋa a la kuwo kaccaa, ka a taa kabiriŋ a wuluuta luŋo miŋ na, fo ka naa bula a faata luŋo miŋ na. Awa, Seydina Umar ibn Khattab, wo ye a la kuwolu koroosi, wo la haliifayaa waatoo kono, awa, wo fanaŋ ye a ke Kufa. Awa, Kufa, wo be Iraki le kono. Awa, ka moo karandoo ke jee. Awa, a niŋ saayiboo miŋ bi jee, niŋ n maŋ ɲina, awa, Ammara. Awa, Seydina Umar ye Ammara ibn Yasir, a ye wo le ke Kufa. Awa, a naata naa fenke ɲiŋ bulandi a nooma, Abdullah ibn Mas'ud, a ye wo bulandi a nooma. A ko ko, a ye leetaroo safee Kufankoolu ye, a ko i ye ko Ammar ibn Yasir, wo le mu ali la kuntiyo ti, wo le mu ali la kuntiyo ti, awa, fenke Abdullah ibn Mas'ud, wo le mu ali karamoo ti. Ɲiŋ ne be ali la kuwo ɲaatonkoo mu ɲiŋ ne ti, bari ali karamoo mu ɲiŋ ne ti de. Awa, a ye moo jamaa le karandi Kufa fanaŋ, Abdullah ibn Mas'ud. Komi waatoo la jatoo kamma la n be sundiŋ, awa, suntoo maŋ jamfa n na jaŋ baake, awa, n be daŋ na jaŋ foloo, awa, n dookoo, saayiboo Papa Jaabi, n be a kontoŋ na baake aniŋ baari musoo, awa, kuu fula le be n na teema, dookooyaa bi jee, awa, bitaŋ siidulaa fula bi jee. Awa, n bitaŋ ne mu karadoo la, a fanaŋ bitaŋ ne mu n ti karadoo la. Bituŋ, n be a kontoŋ na, n be n baari musoo fanaŋ kontoŋ na, aniŋ n barindiŋolu minnu be a bulu jee. Awa, karadula ndiŋolu le mu, karadula n barindiŋolu le mu i ti. Bari m maŋ a loŋ niŋ n baari musoo be wo la alihaaloo miŋ to. Awa, niŋ a be soŋ na diyaa la baŋ, ou bien a be soŋ na, i be barindiyaa le taa la. Awa, bituŋ, awa, n be daŋ na jaŋ, n be baadiŋ bee kontoŋ na, dindiŋ keebaa, musu kafu keema, n be bee kontoŋ na Paris, n be bee kontoŋ na Europe kono, awa, n na faamoo, Nebraska karanta baa la kunuŋ ko niŋ kunuŋ, awa, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ na, awa, teneŋo niŋ talaatoo saŋ-yirika le mu ɲiŋ ti, ŋa laahidoo taa radio doo ye jaŋ miŋ mu radio Mandiŋ ti, awa, n ka tara bisiriŋ wolu la. Awa, bari niŋ Ala sonta, n be kata ke la le, ŋa domandiŋ bo la, awa, n ka kara faama Nebraska karanta baa la ɲiŋ tili saboo kono, insha Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ali baadimmaa, awa, miŋ diyaamuta ali ye jaŋ teŋ, wo le mu, awa, Alhaji Salim Jaabi ti, awa, karambaa jankeŋo, awa, suubaa kono, ka bo Nebraska. Awa, karambaa jankeŋo, ye n naa le toolaŋ ka a ye ko n ye karambaa jankeŋo. Awa, miŋ bota Nebraska suubaa kono, awa, wo le diyaamuta ali ye ɲiŋ wuraaroo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.